E bara a-ita tongana ti so e tene na ala, e tene c'est le terrain qui commande. Alors ensemble, e azo ti sous-fédération ti Bimbo 4, wala e so e yeke na Begoua, ensemble par rapport na l'an 3 ti président Touadéra, e kue e wara tere na mbage ti Begoua, donc PK12 titene e sara action, a-action so ayeke action so si e gue na ya ti ahôpital, na école, na ando. Et puis titene e gue e mu maboko na azo. Alors e baa na tere ti mbi ge, a-ita ayeke daa mingi, hein? A-ita ayeke daa. Fade ande zo oko oko ayeke fa tere ti lo, hein? Zo oko oko ayeke fa tere ti lo. Azo ti MCU ayeke na ndö ti terrain, azo ti Bimbo 4 ayeke na ndö ti terrain. Tënë so fade e tene fade laa na kota laso. Mbi yeke tourner caméra. Alors responsable, ita, e bara mo. E bara mo mingi, ita ti MCU. Ita, fa iri ti mo. Iri ti mbi ayeke Kevin Ngalangu so mbi yeke coordonnateur ti Begoua Centre. Aha. Iri ti ala zo mama? Iri ti mbi ayeke Ngofio Hélène, mbi yeke coordonnatrice ti Bimbo 4, secteur 5, Don Bosco. Iri ti mbi ayeke Dolo Fabrice, mbi yeke coordonnateur ti Bimbo 4, secteur 4, so précisément Mudamala Centre. Iri ti mbi ayeke Mané de Napoléon, mbi coordonnateur ti Bimbo 4, secteur 3. So amu secteur ti PK10, PK11 nga na Pindao. Iri ti mbi ayeke Bouka Germaine, mama ti Borose. Donc mbi yeke coordonnatrice ti Borose A2. Iri ti mbi ayeke Sombo Pierre, coordonnateur ti groupement Zerigongo axe Boali. Ita? Ouais, iri ti mbi ayeke Pani Élysée, mbi yeke coordonnateur ti Pokoloko. Pokoloko, ita? Iri ti mbi ayeke Baka Sylvain, mbi yeke président jeunesse ti Borose A2. Iri ti mbi ayeke Ngofio Dora, mbi jeunesse. Ti mbi ayeke Gowami Lili Ginette, mbi yeke présidente ti jeunesse ti Don Bosco, Ngola, Zako. D'accord. Mama, e baa ala, ala yeke ge. Nyen laa ala sara laso nyen na mbage ti Begoua titene ala expliquer na e ye so ala sara, fade ni mu tënë na coordonnateur. Merci molenge ti mbi. Ye so anze na e laso, e baa ayeke lango ti l'an 3 mingi ti gbia ti kodro. Tënë ti nzoni so lo sara. Ayeke ye so e baa nzoni ayeke lo, azo avoter lo lani mingi. Na lo baa azo ti kete kodro na ambeni azo so ye ti ala ayeke daa ape. Lo baa nzoni titene lo mu, e pika tere ti lo, pika tere ti lo ti mu asavon, aomo, e baa si e gue laso titene e sukula ya ti hôpital ti Begoua. Na tongana e londo na hôpital ti Begoua ayeke depuis biri, e yeke na bubui. E gue e za yoro kâ si e kiri laso e sara nettoyage ti Begoua laso na ye so maternité. Ti hunzi na ni, ita coordonnateur, tout action so laso ala sara ayeke nyen? Action future ni ayeke nyen na mbage ti Begoua ge? Ita ti mbi ti MCU, mbi pense mbi kiri merci na ala mingi so si ala londo ti hunda na mbi hunda so. Action so e sara laso ayeke titene e fa biani kusala so si gbia ti kodro asara na ya ti ngu 3 so si lo ko na ndo mbata ti gbia. Gbia ti kodro asara kusala mingi. E baa kozoni si lo ko na ndo mbata ti gbia, kodro fade ayeke na ya ti pasi. Kodro ati biaku biaku na poko ti ye ti ngangu so asi. Ayeke tongaso si lo ita ti gue na ti degapa ti ga gbia ti kodro. Tongana lo ga gbia ti kodro awe, e baa taa-tënë biani siriri ato nda ti kiri yeke yeke. Ataa so ye ni angba ngangu, me gbia ti kodro ayeke sara effort ngangu titene siriri akiri na ndö sese ti Be Afrika kue. Donc ayeke tongaso si lo tene ngu 3 so ni sara ayeke nzoni ni kiri na mbage ti apopulation. Ni tara ti baa akpale wa si ala yeke na ni. Ayeke tongaso si lo to nda titene lo zi akete ye so ayeke na maboko ti lo na disposition ti e, amolenge ti lo titene e gue na mbage ti lo lapitani. Ndo so kâ si dema ayeke kâ. Parce que mo baa tongana da ayeke na seni ape, zo so ayeke lango na ni ayeke wara kobela. Ayeke tongaso si tene za e gue na ndo, ndo so si ayeke soigner azo daa, e sukula ya ti da, e leke ya ti da ni tongaso tongana wakobela aga, lo yeke wara lege ti wara seni. Ayeke tongaso si e to nda ni mbeni biri na da lapitani ti 45 Bubui. Et laso so e yeke na l'hôpital ti Begoua so ayeke centre, e nettoyer ni. Et kekereke e yeke duti ande aussi na débat na mairie ti Begoua so ti fa que e yeke fa na a-ita ti e, amolenge ti kodro, kusala so gbia ti kodro asara na ya ti ngu 3 so wala asi angba, lo ngba ti pika li ti sara ni. Et nga aussi e girisa nga pepe école ti sans logement so ayeke Kouye. E doit ti gue aussi kâ ti mu kete craie, ti mu kete abic na a-ita so ayeke kâ titene ala sara na kusala ti kodro si kodro amai. Et nga na école ti Poko Loko so nga e yeke gue ande kâ titene e visiter ni. Mbi pense ita ayeke tënë so mbi peut ti kiri na ndö ti ngu ota so gbia ti kodro asara na ndö kodro laa. Voilà. E baa amu na chef so ge e duti. Voilà. Donc, so e baa, jeunesse asara tënë. Oui, ita wali, e yeke ma mo. Ok, mbi kiri na ala singila. Mbi yeke sara tënë na iri ti ajeunesse ti zone ti Begoua. Mbi pense mbi kiri merci na Nzapa tënë ti ye kue so Nzapa asara ngbanga ti gbia ti kodro. Teti tongana lo mu kodro na mbage ti e ge, non seulement angba gi na ya ti capitale ape, mais na ndö ti territoire centrafricain, acentrafricain aye gbia ti kodro mingi. Et lo sara kua ti lo na ya ti transparence. Ye so e hunda na l'an 3 titene e gue na ni, mbi pense kua so initiative so lo za na sese ayeke nzoni ngobo laa. E sara premier pas ni awe. Mais titene e atteindre ande objectif so angba na devant, e hunda na gbia ti kodro na azo kue angururu ti mu maboko ti soutenir e ajeunesse na ya ti zone ti Begoua ge e yeke na adifficulté. Difficulté ti e ayeke nyen? Tongana e kiri na mbage ti Damala ti linda na mbage ti Ngola, e yeke na kpale mingi. Kpale ti e ayeke so lege ti e ayeke nzoni ape. E yeke na pont ape, apont ti e kue abuba. Tongana e zi na nze ti ngu nzapa koma ti pika so, pasi ti e ayeke mingi. E yeke baa a-ita koma ti kpe da ti azo ayeke kungbi, ala hinga ndo so ayeke lango daa ape. Me ala tene me ka e voter babâ ni so. Tongana nyen si ayeke penser na e ape, e tourner ti baa ndo na marché ti e, marché ayeke ape. Toto ti e ayeke so titene ala bi le ti ala na mbage ti e ge, na mbage ti Begoua na ya ni ti gue. Parce que e yeke na ambeni ando na mbage ti poko ti Begoua so, ti gue na mbage ti Angoula nga ndo so e yeke fâ ngu na poko so. Kota kodro ayeke. Mais il faut ala mu maboko na ajeunesse, ala descend na ya ti terrain titene e avancer na ya ti kua ni. Ye ni so aluti awe, e yeke baa ye so ayeke si ande, e yeke si ande ape. Hinga ayeke tongana kua so kue e hunda na ala so asara na e ni so. En tout cas, gbia ti kodro ti e, lo yeke doubler mandat, et e ajeunesse e yeke perdre ande ape. Souci ti mbi ayeke so. Il faut e wara mbeni poste ti santé na ya ti zone ti e, e wara lege titene e wara lege so e peut ti amu na e kobe ti yanga, awali ti kango ye ayeke daa. So ayeke sigi na 12, gbe ti ngu zo ayeke traverser ape. Mbeto ayeke. E ye ti wara wâ, e ye ti wara lege titene aza e lege ti nzoni, e wara pont awe. Et puis agi na e mbeni so airi na atene maison de jeunes. Aza ngba ti ajeunesse, ala ga, ala cultiver tere ti ala. Na poko ti crise so zo ahinga ti lo mbeti ape. Zo kue laa lo yeke na opportunité ti gue na école ape. Si tongana mbeni maison de centre ayeke, e ga e yeke sara ye ti acohésion sociale, activité ti ajeunesse ayeke yo li ti e na nduzu wa. Mais na Begoua e baa ape, e baa na 4e, e baa na 3e. Mais pourquoi na Begoua aduti daa ape, a existe ape ngbanga ti nyen? Toto ti mbi ayeke ngbanga ti ye so. Nzoni ngobo laa laso e sara awe. Mais il faut e doubler encore ahon ti so titene kekeke iri ti gbia ti kodro wala ngbanga ti gbia ti kodro amonter na devant et aye so kue amoko ti gbia ti kodro li ti ala alondo na nduzu. Tënë so mbi yeke tene mbi tene na ala, mbi kiri na e singila. Voilà, donc, ayeke a-ita ti sous-fédération ti Bimbo 4 laa, hein, sous-fédération, e tene bien, hein. Il y a Bimbo 1, Bimbo 2, Bimbo 3, Bimbo 4. Donc, e yeke na ya ti sous-fédération ti Bimbo 4 so si, et Bimbo 5 aussi. E yeke na ya ti sous-fédération ti Bimbo 5 so si, 4 so si, Begoua y compris. E baa ita mo so mo yeke président, c'est ça, non? Président ti Bimbo 4. Na mo, l'an 3 ahon awe, projet ti nyen laa mo ti tene en court terme na ya ti Begoua? Projet so déjà e yeke na ya ti mouvement politique ti président so ayeke na pouvoir. E yeke na conquête de pouvoir ape, e yeke na pouvoir. Mais l'an 4, l'an 5 so, ngu use so angba na devant ti e so, na ya ti Begoua, na ya ti Bimbo 4 so, projet ti nyen laa mo tene à court terme a réaliser titene a soutenir apopulation ti Begoua ti Bimbo 4 so si mbi na mo kue e yeke molenge ti Begoua so, ita? Ita, mbi pense mbi kiri na ala merci mingi na hunda ti ala. Mbi pense ala tene fade tënë ti projet pialo. Pialo so si mbi ye fade titene abaa gigi ayeke ti so na ya ti commune ti Begoua, tongana so ala hinga problème ti ngu ayeke. So si asara de manière que a-ita ti Begoua ala yeke na kpale mingi. Et tongana e tene tënë ti ngu, c'est-à-dire e tene nga aussi tënë ti wâ. Hein, e baa que nguru-gbia so gbia ti kodro ayeke yenda ni wala lo yeke diriger ni, asara effort mingi. Mais a-effort ni, il faut e hunda encore titene a-effort ni amultiplier. Hein, amultiplier titene e wara ngu na Begoua, e wara wâ constamment na Begoua, e wara aye, parce que ala hinga que Begoua ayeke kota gbata. So si Mo si na Begoua mo baa lege ti gue na Damara ayeke daa, lege ti gue na Boali ayeke daa. Ayeke asortie nord so amunzu atene entrée na sortie. Donc e hunda nga aussi titene le ti gbia ti kodro azi ngangu na ndö ti Begoua titene lo mu sécurité ti Begoua en main. Asara de manière que amolenge ti Begoua aduti nzoni. Et tongana amolenge ti Begoua aduti nzoni asara ande si aye ayeke ga ande mingi na Begoua, mais e hunda titene vraiment lo bi le ti lo na ndö ti tënë ti ngu, parce que ngu atia Begoua, aye ti awa aussi ayeke wara Begoua nzoni ape, parce que mingi aye ti ngangu ayeke passé mingi na ndö ti Begoua. Mais tongana ngu ayeke daa, ayeke mu ande lege titene so so Begoua aduti nzoni, et aye so si aye ti passé, fade hio, asignaler ni si abi na mê ti akota so ti kodro titene asara kua na ndö ni. Fa tere ti mo ti tanga ni ita, e conclure. Iri ti mbi ayeke Kevin Ngalangu so mbi yeke coordonnateur ti Begoua Centre. Voilà. Kiri na ala merci. Voilà, donc so ala ma ayeke a-ita ti Begoua, mbi so kue mbi yeke molenge ti Begoua, mbi yeke ti mbi adhérer na ya ti Bimbo 4, hein, fiche d'adhésion ti mbi aremplir na Bimbo 4. So ti tene que e tene, e so e yeke amolenge ti Begoua, le ti e ayeke zi na ndö ti Begoua. Mo so mo ye ti tene mo ga mo aider amolenge ti Begoua, c'est maintenant. Ce n'est pas après les élections de 2021. Donc e hunda na ensemble ti bureau exécutif ti MCU d'agir maintenant dans Bimbo 4. On parle de Bimbo 4. On parle de Bimbo 4. Et on a des projets en court terme. Maison de jeunes, terrain ayeke na ya ti Bimbo ape. Terrain ayeke na Begoua ape. Terrain so na Begoua so ayeke ti akosi. Maison de jeunes ayeke daa ape. Gara gi na le ti lege amu gara bi azo kâ yo. Non, e yeke résoudre so. Voilà un projet so en court terme si e tene sur le plan politique, ici, dans Begoua, dans MCU, c'est à l'intérieur que ça se passe. Et avec tous les âmes qui sont ici. Ababa, na mama, voilà, mama atene. Akete ti axe so, e hunda na ala titene ala bi le ti ala na ndö ni, parce que ala baa ti ala azo. Après vote so awe, ala mu ti ala azo kete ti kodro tongana afourmi. Ala yeke penser na ndö ti e ape, mais kekereke ala yeke kiri encore na ndö ti vote so ape. Ni laa e yeke hunda ala, e yeke tene na ala titene ala bi le ti ala na kete ti akodro. A commencer na Begoua ge ti gue na ni jusqu'à 45 kilomètres, il faut ala bi le ti ala na ndö ti akete ti a-école. École ayeke ape, amolenge ayeke souffrir, ayeke humanitaire, mais amolenge so ala yeke sara na ni tongana nyen? Na poko loko da e da ape. Surtout que kodro ti Batayanga, mbi yeke expliquer encore, kodro ti Batayanga, comité de soutien e da ape, suivi ayeke da ape. Ni laa mbi hunda titene ala za le ti ala tel que Batayanga, 12 chefs de village, groupement, comité de soutien e ka ape, jusqu'à ce que e yeke na ni na présentement so e tene na ala so MCU abaa lo gigi na Batayanga ape, mais population so ka so e sara tongana nyen titene ala dabe ti ala daa? Ayeke kota kpale, population so e sara tongana nyen? Ni laa e tene na ala so. Merci maman. Voilà, donc e yeke na ya ti circonscription ti Bimbo 4, ti MCU, sous-fédération ti Bimbo 4. Ni laa si e yeke na ya ti action, sukula, hôpital, ya ti amarché, tongana so fade mbi wara a-ita gara, ala fa na e aye so si amolenge ti Begoua asara, aye so si amolenge ti Begoua ayeke réaliser. Ni laa si na a-ita abongbi ensemble si ala yeke ma ni. Alors, mbi pense awe, ala yeke na mbeni tënë. Ouais, e tambula mingi. E axe ti Boali e tambula, e gue mu ye so, Batayanga, e sara kusala jusqu'à ye so, Kpakpa 2. Mais azo kue kâ, zo oko ti baa na ndö ti ala ayeke ape. Ita Germaine na ita Hubert na ita Pierre, e yeke azo so e sara kua mingi. Mais kua ni so récompense da ape. Mais ye sene aza même zo na tere ti e tongaso amolenge ti Batayanga si e ngba na kota lege ge titene e mu maboko na maboko si kua ni amai. Ngba ti tënë ti kua ti gbia ti kodro, Archange Touadéra. Merci baba, merci mingi na ala. Donc, awe. E tene tënë ti maison de jeunes so awe. Don Bosco. Voilà, donc, sous-fédération ti Bimbo 4, action ahunzi kekereke. Kota action ti l'an 3 ayeke passé ande na mairie ti Begoua. Donc, mbi yeke mobiliser awali gara, e yeke mobiliser apiton ti jeunesse ti Begoua. Mbi yeke na le ti terrain ge laa, mbi yeke mobiliser azo laso. kekereke l'an 3 so, bilan so si aga ti fa na azo ti Begoua, mais bilan ni ahunzi awe, e yeke fa aussi aprojet so e yeke na ni ge. Kekereke, ya ni ayeke kpangba na Begoua. Ti mbi, ti mo, ti kue ita. Kekereke, mo mu na mbombo amu ape. Cœur uni. Nyen, nyen, nyen. Nyen. Ah, voilà. Ah, chauffe, chauffe, chauffe. Ah. Chauffe, encore. Chauffe, chauffe, chauffe. Voilà. Ota. Ah, azo ni atene faut mo tene tënë, ga mo tene tënë. Azo ni atene faut lo tene tënë. Mo tene mbeti na école ti kete kodro jeunesse ti lege ti zo. Ah, tënë, atene mo tene tënë. Oui, mbi sara tënë na iri ti ajeunesse ti Begoua en général. Problème ti e ge ayeke problème ti alphabétisation. Na Begoua, e pense que na peko ti crise so, a-ita ti e ti koli tënë ti mbeti ati ala. A-ita ti e ti wali tënë ti mbeti ati ala. Ni laa e solliciter na niveau ti gbia ti kodro, na ala so kue abaa ndo na peko ti ala so ayeke na mu peko ti gbia ti kodro ti mu na ye so airi ni atene maison de jeunes. Na ya ti maison de jeunes so e ti wara ambeni aformation professionnelle. E peut ti wara menuiserie, e peut ti wara formation na ndö ti couture, e peut ti wara mbeti na ndö ti afango tënë ti ambeti ti akota, gere ti mbeti ti akota azo. Titene a aider a-ita ti e so kekereke ala wara ambeni acentre so ala peut ti bénéficier na ni, ayo li ti ala na nduzu. Et e yeke na kpale ti nge na ya ti Begoua ayeke nyen? Tongana e mu mbage ti damana ti gue na ni, e yeke na kpale ti lege so tongana ngu Nzapa apika awe, e yeke lege gi ti lege ti sigi ti e ape. Mbi so mbi yeke na mbage kâ, mbi arrivé ti sigi ape. Pourquoi? Parce que mo ti bi gere ti mo, mo li na ti popo ti mo, mo sara ape, ngu Nzapa amu mo hon na ni. Ni laa e tene ka l'an 3 ni, ti so atene so na ya ti l'an 2 ahon awe. Ye so e prévoir ti asara ayeke nyen? E hunda na gbia ti kodro, azo so kue amu peko ti lo ti dabe ti ala na e so e yeke na mbage ge. Ala baa na e pont ni o. Ala baa na e pont ti Ngola ni. Pont ti Ngola ni so si inondation ayeke mu daa ni so, ala sauver situation ni. Azo aye gbia ti kodro kâ mingi. Tongana pont aga awe, lege aga nzoni awe, kekereke na kpale ape. Gbia ti kodro ayeke tambula nyamba, lo gue ngbii lo mu mame na mbage ti poko kâ. Lo wara lege lo ti na ya ti ngo, ayeke ngo ape wala ayeke nyen? Lo yeke tambula yamba yamba ngbii, lo wara ambeni a-ita so ala na mbage ti peko ti poko kâ. E sara kodro, e sara famille. Me ka popo ti ni na ita ni so ngu aga so zo kue akpe. Asara nzoni ape. Ni laa e toto, mbi toto na iri ti ajeunesse kue titene ayo li ti ajeunesse na nduzu, ala mu na e ye so atene maison de jeunes. Merci. Maison de jeunes awe, e yeke na problème na ala encore ape. Merci ita. Voilà. E baa na fâ ti mo ge. Mo ga na mbeni zo so ga mo duti ge. Duti na tere mbi ge. Ala so ala ma tënë ti maison de jeunes. Hein? Ala ma ni bien. Akekete azo. Akekete ala. Ala so ala tene mo Eric Lopacha so, mo zo ti Serge Bokassa, mo tene e laa e yeke na campagne, lo ke gue na radio, lo ke toto tere ti lo kâ, lo ke pleurnicher, amu lo lani ministre, lo ke incapable ti sara oko, lo ngba gi na kodro ngbii jusqu'à lo ga lo kpe kua. Azo so kue si lo mu ala na kua kâ so lo za ala na be. Lo tene atene pourquoi ala commencé ti sara kua. E yeke na élément de réponse. Ala so si ala tene ala yeke a-opposant. Kekete azo, akekete amini. E tene gi na ala e tene, tënë so e yeke ti adémocrate laa si e yeke tene na ya ti parti ti e, mouvement ti e clairement tene ala ma ni. Ayeke réalité ti kodro. Lako wâ so aza so angba kanga na gbe ti Sakpa. Laa e yeke tene, ye so ava ape laa e tene. Et puis ayeke solution politique laa e ya. On n'est pas dans les petits jeux. On n'est pas là pour dire que, oh, tout va bien. On n'est pas là pour dire que, oh, président Touadéra a tout fait. Non. Il n'a pas tout fait encore. Parce qu'il n'a que 3 ans. Il lui faut encore 5 ans de plus. Il lui reste 2 ans. Ouais. Il faut encore 5 ans de plus. Ça nous reste encore 7 ans. Calmez-vous. On partage le pouvoir. Aterroriste ti ala, ala so ayeke fâ azo, ala so si adi fâ azo ape kue e mu ala na kua en ce moment. Ala sara nyen o, e mu ala kue na kua en ce moment. Ka ala tene ala sara kua, ala sara kua ni biani. Est-ce que ala baa e ge so e toto e gi kua? E tene gbia ti kodro e yeke na peko ti lo, population ayeke na peko ti lo. Donc azo so lo mu ala na kua so le ti e ayeke na ndö ti ala nganganga. Et ala ministre ti actuel so, ala so kue ayeke na tere ti président, le ti e ayeke na tere ti ala. MCU ayeke na nduzu, sous-fédération ti Bimbo 4. So mbi adhérer na ya ni, e yeke leke kua. Vous allez voir. Amen. Vous allez voir. Vous allez voir. Hein? Hein, président Cordo, baa. Ala yeke na personne ressource so a adhérer. Mo yeke na chance aussi, mbi adhérer na mo ge. Parce que gi asi Begoua. Hein? Donc, e ke leke kua. E ke leke kua. Maison de jeunes so ayeke sigi. Voilà. C'est tout. Vous allez voir, ça c'est le projet en court terme. Mbi pense, ita ti mbi Ngino, tënë so mo tene so mbi bi sako na ndö ti mo. Mbi pense baa kua so si amolenge ti kodro aza ti sara titene kodro amai ague na nduzu laa. Hein? Ye so si ayeke na ti kodro ape, ayeke titene mo so mo molenge ti kodro si mo yeke na moyen ni, ga mo sara ni. E zi alege titene e sara poroso ti fango zo. Hein? Poroso ti sango mene ayeke nzoni ape. Poroso so ayeke sara si mene ayeke tuku. Poroso asara si kodro ayeke kangbi ayeke poroso ti sioni poroso. Tongana e baa na Rwanda, a-ita tanga lani tongaso, mais ala do lege ni ala zia. Et tongana ala do lege ni ala zia, e baa ayeke kodro na ti Rwanda amai. Hein, ita Ngino, mbi pika sako na ndö ti mo mingi. E zia si mara ti poroso tongaso mo yeke na ni, zia si mo zia ni na popo ti amolenge, na milieu ti amolenge ti kodro. Hein, mbi profiter na ndö ti tënë so ti tene nga aussi na ala so si ala yeke na akota anginza so si ala mu ni ti vo na ngombe titene afâ gi na amolenge ti kodro. Zia si ala zia mara ti angobo tongaso. E bongbi oko. Tongana ti so gbia ti kodro lo tene, unissons nos cœurs. Hein, tongana e bongbi be ti e oko, kodro ti e ayeke mai ague na nduzu. Et asara ande si kodro ti e apeut ti kiri na peko ape. Mais zia si e zia sioni poroso ti sara si kodro ati. Et nga aussi na a-opposant so si be ti ala aye gi ngende ti gbia. Hein, ngende ti gbia ayeke gi na tongana mo sara kua nzoni, fade mo na 2021 mo gue, mo fa tere, mo fa kusala so mo sara titene amolenge ti kodro avoter nga aussi mo si mo ga, mo continuer kua so si amolenge apeut ti sara. Mais titene e tene e sara gi aporoso titene e ngba gi ge awe, e piloter ye na ngonda, amu gi aye ayeke fâ ababa ti e na ngonda, ayeke fâ amama ti e, ayeke fâ a-ita ti e amaseka, ayeke fâ amama so si ngangu ayeke ape, so ayeke asioni aporoso laa. Alingbi titene e zia mara ti angobo tongaso, e baa ndo na ndö ti Be Afrika, e yo Be Afrika na ndö ti so gbia ti kodro atene gi bongbingo be oko si fade kodro apeut titene amai. Ita, mbi kiri merci na mo mingi. Zia si Nzapa amu na mo tufa. Et Nzapa asara si maison de jeunes asigi titene gugu, ayeke ti kiri merci na ala mingi. Merci. E mu singila mingi na ala so ala suivre e na ya ti direct, live breaking news. Et c'est pas fini. Kua so angba mingi. Kua so angba mingi parce que kua so angba mingi. Parce que na mbage ni PK12 ge, aye ayeke mingi. Aye ayeke mingi. Ni laa e tene na ala, e tene na ya ti sous-fédération ti Bimbo 4. Mbi gi na ya ni. Na ya ti sous-fédération ti Bimbo 4, mbi gi na ya ni. Donc, ye ni kue ayeke gi ge. Merci na ala a-ita. E mu na ala rendez-vous kekereke na mairie ti Begoua à partir de quelle heure? À partir de 8 heures. Kekereke na 8 heures e yeke na mairie ti Begoua. Kota débat, l'an 3 ayeke ge, présentation ti bilan ayeke daa, nga aussi cohésion sociale. Cohésion sociale ayeke daa, et puis proposition ti apopulation ti Begoua ayeke daa. Kekereke, mbi yeke drainer azo tout na ya ti mairie ti Begoua. Kekereke marché ti Begoua complet ayeke na ya ti mairie. Mbi yeke mu azo tout e yeke li kâ kekereke. Pardon, ala yeke baa. Ala ngba nzoni a-ita. Kua so angba mingi. Be ti apauvre ayeke wâ mingi. Ala za be ti ala na frigo. Ala so be ti ala ayeke wâ so, ala za na congélateur. Be ti ala de, ala ye RCA, la reine mère. E peut ti kui tënë ti kodro so, e yeke kui tënë ti kodro so na martyr. E tene na ala vérité laa. E kui tënë ti zo ape. E ge tene e kui tënë ti zo ape. E kui tënë ti kodro. Voilà. Ala ngba nzoni. Ala hinga bia so ape. Londo, i londo, cœur uni oye. Ala hinga bia so ape. E mo fa na i madama. I londo, i londo, Touadéra oye. I londo, i londo, cœur uni oye. I londo, i londo, Touadéra oye. I londo, cœur uni oye. Kua so angba mingi. Ada ahunzi ape. Mère, kua ni ada ahunzi ape. Kua so angba mingi. Kua so angba mingi. Angba mingi. Aye, aye ape. Premier tour. KO. KO. C'est le terrain qui commande. C'est le terrain qui commande. Ala ngba nzoni.